Jack, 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 pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Sadiki, sadiki. Jack, Jack, ada oma di belakang penumpang, pelan-pelan. Jack. Jack, Jack, Jack. Awas, awas, awas. Biasa di situ, Jack, ada lobang so di situ. Pinggir, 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 becek, becek, ya. Semua santai, torang, semua santai. Jack, Jack, Jack. Aduh. Selamat pagi, selamat pagi, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Pagi, Dora. Pagi. Aduh, kita ada tamu pagi-pagi. Ih, kita semangat sekali lihat tu Jack, kang. Kong mau coba belajar? Iyo, kita mau belajar. Ini so berapa hari ini Jack ini? Baru tadi ta da ambe, lantaran Utu da bilang, "He Dora, ngana mo pi kantin, bawa akang jo dulu ta pe Jack." Jadi kita da mancari tadi dari jam berapa so da ambe-ambe penumpang no tadi. Oh, kong Om Utu kemana dang? Om Utu, dia ada urusan sadiki kata. Depe kuda besi, depe kuda besi ada sudara da pinjam. Jadi repot dia, kan? Jadi dari kalau mo bawa pa Jack sampe kamari, hele Jack, Jack basuara pa Utu. "Utu, bagimana kalau ngana jo yang bawa? Baku ganti torang dua." Jadi bingung akhirnya Om Utu, kang, kalau Jack baprotes. Nah, iyo. Kira dari Tondano mo kamari kong pake pa Jack, nah, itu dia. Dari itu tu Jack tu dia cuma ja parkir-parkir di sini. Jadi hari ini boleh bawa. Memang Dora so memang ini, kang, so paham skali nih atur pa Jack, kang. Jadi kayak ikut terus. Torang, kita pe chemistry bukan cuma pa Utu, sampe pa Jack le. Mantap. Jack so dapa kanal, so dapa kanal skali. Oke. Dapa dengar jo Dora pe tatawa, eh. Jack langsung ja balas tatawa le itu dia. Iyo. Mantap. Nah, lantaran sakingnya Jack pe kanal kasiang pa kita, jadi sudah, mari jo. Jadi dia baiko, iko, iko kasiang. Dia nda mo kase jatuh. Apalagi tadi ada penumpang oma-oma. Iyo. Kasiang. Ada babacarita, babacarita deng oma-oma tadi. Aduh, apa, babacarita. Tu kehidupan dorang pe, berbagi pengalaman. Oh, iyo, biasa to. Ini bawa-bawa Jack sambil ada yang curhat-curhat, kang, di belakang penumpang, kang. Iyo, ilmu, ilmu itu, ilmu dapa, ilmu dapa. Heeh, dapat petuah gitu, ya. Iyo. Oke. Pokoknya yang apa kote, iya, sebelum torang mo bacarita talalu jao, bacarita talalu jao ini. Sampe berapa lama, sampe berapa jao itu deh torang mo bacarita ini, kang. Torang mo salam-salam, torang mo sapa-sapa dulu torang pe pendengar yang selalu setia badengar Baober. Apa kabar jo samua? Salamat pagi. Pagi semua. Yang ada badengar Baober di radio kacil, radio basar, kang, di RRI Digital. Betul. Terus di YouTube. Di mana le? Di YouTube, di Facebook, kang. Iya. Samua boleh badengar, kang. Betul. Yang di rumah kopi, rumah makang. Apa depe beda rumah kopi, rumah makang, kantin? Beda. Sama, kalau rumah kopi, dia minum kopi, nyanda makang. Kalau rumah makang, dia makang, boleh minum juga. Nah. Kalau kantin, nah, kalau kantin? Kalau kantin semua. Semua. Boleh minum, boleh makang, boleh ngebon le. Semua multifungsi. Oke, ya, yang pasti ada badengar di pasar-pasar, betul. Di rumah sakit, di rumah sakit capat bae, kang, semangat terus for tu kesembuhan. Hati yang gembira adalah obat. Adalah obat. Nah, yang badengar di oto mo pi karja. Iya, betul. Biasa-biasa dorang gini, doh, dari di jalang sunyi-sunyi kata, dorang stel jo di apa, di 94,5 Pro 1 RRI. Mo badengar apa? Badengar Baober. Mar jangan tangisi-ngisi sandiri. Dari? Yang pasti kalau tangisi-ngisi sendiri, orang bisa lihat bagaimana, kenapa tu om, kang, bagaimana tu tante tangisi-tangisi sandiri. Nyanda lia handphone, nintau kote ada dengar, ada dengar Baober. Oke. Torang pe oma opa, betul. Kang, torang pe oma opa, tanta, om, nona-nona, nyong-nyong, torang pe ade-ade kacili, torang pe lansia-lansia. Samua. Samua. Tanpa terkecuali. Terus yang mungkin ada di terminal-terminal, yang ada di bandara, di bandara, di mana le? Di pelabuhan. Di pelabuhan, betul. Di pelabuhan. Hampir le lupa. Di pelabuhan yang badengar, kang. Torang pe pemerintah le katu, kang, dari pusat sampe di daerah. Semua. Terutama torang pe pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, ada torang pe Bapak Gubernur deng wakil, wali kota deng de pe wakil, kang, deng bupati de pe wakil, de pe kadis, de pe camat, de pe lurah, de pe pala, meweteng. Lengkap hari ini semua tanpa terkecuali. Semua yang setia badengar, betul. Semoga baik-baik de pe kabar dan semuanya sehat hari ini. Luar biasa ini hari, sesuai dengan torang pe cuaca. Biasa pagi-pagi kita deng Utu cuaca. Cuaca, betul. Cuaca. Rupa ini kan pagi-pagi bagini jam berapa ini? 7, jam 7 bagitu panas. Betul. Sadap dang de pe panas pagi. Kita pikir bagitu de pe jam-jam 1, kage so ujang keras skali. Mendung, betul. Tadi kita pikir Dora tadi pagi itu mau ujang. Mendung. Karena mendung-mendung bagaimana, kang? Berarti hujan. Nah, itu dia. Ternyata nyanda kote. Pas kita cek tadi di BMKG, ternyata semua berawan hari ini. Berawan. Seluruh kota Mar hati nyanda berawan. Nah, nyanda. Hati musti cerah, toh? Iya, betul, betul. Tapi yang namanya perkiraan kadang-kadang meleset, katu. Meleset. Nyanda. Kadang-kadang tepatnya, kadang-kadang nyanda tepat. Namanya saja perkiraan cuaca. Betul. Itu mau terjadi atau nyanda, itu masih perkiraan. Betul. Tapi yang paling penting, Dora, tetap jaga yang namanya torang pe kesehatan. Iyo, dan dari banyak yang so saki. Betul. Ada le tu batuk-batuk, flu, deng tu demam-demam, ternyata DBD. Oh, iyo. Hati-hati juga. Karena de pe panas so nyanda turun. Betul. Kita tahu DBD itu dia nyanda, de pe nyanda ada flu, nyanda batuk. Mar sekarang so laeng le kan de pe gejala. Nah, so ada flu, ada batuk. Jadi dia kalau panas so 2 hari jo, pi bawa jo ka rumah saki. Iyo. Jangan mo tunda-tunda. Betul, Dora. Apalagi tu anak-anak kacili, nah, perlu diperhatikan karena kalau sudah bapanas tu badan, kalau nyanda apa, kalau step, nah, bikin mata tinggi orang bilang. Mata tinggi. Mata tinggi orang bilang. Orang Manado bilang mata tinggi, kang. Iya. Oh, ya. Nah, ini nih yang repot. Yang pasti harus ada pencegahan di awal. Iya. Harus jaga tu kesehatan, tetap semangat, deng jangan lupa selalu dengar Baober. Iya, no. Biar mahal-mahal ya. Nggak tahu ya, Lin. Kita ada cari milu, ada cari milu dari Kalamaring. Aduh, ini milu ini rupa sama dengan gas pe langka. So ini sama deng gas pe langka. Kiapa, kang, begitu? Musti kalau gas, kalau gas cuma boleh satu. Apa? Satu KK, satu tabung. Ah, iyo. Mo beli di mana, di pangkalan, tetap dorang cuma kase satu tabung. Aha. Kong milu dang? Milu, kalau dia boleh mo dapa satu orang satu biji, dia so mo kase satu biji. Ini satu biji, dia jual 6.000. Ah, aduh. Mo jual bagimana itu, eh? Kong biasa 5.000 toh, kalau jual di kantin. Dia kalau sekitaran di 5.000 masih boleh mo bapikir, jual 7.000, 8.000 masih boleh, kang. So samua itu deng de pe gas, de pe rica, de pe samua-samua. De pe, betul. Iyo toh. Mar kalau 6.000 satu biji, ada yang bervariasi. Kalau yang basar-basar dorang jual 6.000. Kong mo jual jam berapa, mo jual berapa reen itu ya? Kong kita ada tanya-tanya, kiapa memang kosong, kosong itu milu itu kosong. Aduh. Nintau itu yang milu manis, eh, bukang yang sama tu hari Utu deng Dora ada bahas milu, yang milu hibrida, yang for pakan-pakan ternak, itu banyak mungkin dapa panen banyak. Iyo. Mar cuma ini milu untuk dikonsumsi yang milu manis ini yang susah, ini memang lagi sama deng gas de pe langka. Aduh. Kalau di pasar Bersehati, toh, kita ada batanya-batanya, "Kiapa so?" Ta bilang, "Kiapa so nyong ini milu nae?" Kong apa dang kata? Dia bilang gini, "Iyo, napa kwa itu oto-oto yang biasa kata da jaga maso di dalam, tu nya mo buat milu dang ja maso-maso di dalam, dorang so nda ja dapa, dorang nda dapa maso di dalam, dorang so baparkir di luar." Oh. Bagitu, kong dorang nanti dapa maso di dalam itu so jam-jam 10 kata, jam 10 malam. Nah, orang kan tu jam 10 malam, orang so nyanda ada yang mo ka pasar. Nah, itu. So bakarja itu ko jam 10 malam. Betul, betul, betul. Kecuali orang mo pigi pasar ulang jam-jam 3 subuh. Nah, itu orang mo pi batibo, mo pi bajual-bajual tu mas-mas sayor. Nah, gitu. Oh, kong berapa sekarang satu karong? Kong satu karong berapa kata? So 200 lebe. Waduh, waduh. Iyo, kalau dorang katu bajual, sedangkan ya di apa, pengecer saja 5.000, 5.000, 6.000, berarti dorang ambe berapa itu pa depe pedagang langsung? Ndak mungkin sama, paling mereka ambil keuntungan paling 2.000, 2.000 atau mungkin 3.000. Paling dari so paling banyak itu dorang untung 1.000, 1.500. Itu dia. Nah, so paling banyak dorang ambe untung 1.000, 1.500. Jadi kalau di kantin, kalau harga begitu, nyanda jual no. Nyanda jual, nyanda berani juga kan? Nyanda berani kita, nyanda berani. Beking jo perkedel milu. Oh, betul. Toh, banyak depe isi di dalam. Kong cuma banyak deng topong. Oh, betul. Deng tambah le tu daun bawang, weh, sudah mantap. Ya, itu toh. Jadi lapar, Dora. Oke. Aduh, mungkin sama dengan setengah mati mo cari. Sama dengan kalau apa kote, kalau olahraga, kalau pertandingan-pertandingan bagitu dah. Setengah mati le mo cari tu medali. Dari pe banyak le tu persaingan-persaingan. Nah, itu tu atlet-atlet, bukan tu persaingan di antar-antar daerah le, banyak dang depe atlet-atlet yang berprestasi. Betul, betul. Apalagi sekarang lagi marak-marak ini yang PON itu dang, bela diri yang di Kudus. Oh, dorang da bekeng PON kang, khusus bela diri. Khusus bela diri. Iyo. Kong Dora bisa bela diri ini, Dora? Bisa bela diri? Boleh. Boleh bela diri dalam hal apa? Apa ini? Kalau Dora sendiri bisa apa nih? Bela diri dari mulu. Dari Kan bela diri. Manyao itu kan termasuk bela diri. Oh iya, benar, benar, benar. Sena tatawa. Tante Sena langsung, wah. Kaget Tante Sena. Iya, toh. Kalau orang gini, "He, ngana ini?" Nyanda, kita kan begini, itu kan termasuk bela diri. Jadi, membantah gitu ya, membantah. Iya, manyao. Kalau orang Manado bilang manyao. Bahasa Indonesia, membantah. Itu termasuk olahraga bela diri. Bela diri sendiri maksudnya. Nah, itu dia. Para tante-tante biasanya suka bela itu, no? Iya, iya, itu paling banyak depe atlet-atlet mama-mama. Mama-mama. Kalau mama-mama ikut begitu, oh, dapat medali semua nih. Oh, medali. Termasuk kita. Kong depe medali 24 karat. Nah, itu dia. Mantap. Tapi hari ini torang, pas hari ini, dengan torang pe topik, kang. Iya. So, berapa medali nih ada dapat di PON bela diri Kudus? Berapa, kang? Iya. Nah, yang ada ikut itu bela diri ini di luar bela diri manyao, eh. Itu Dora pe keahlian gitu ya. Iya, iya. Dan kita le itu sama. Dora pe apa, atlet bela diri, Dora pe profesi bela diri itu. Aduh, kalau kita kalah, kalau Dora, kalau ditandingkan dengan Dora bela diri seperti itu, aduh, kayaknya kalah kita, Dora. Bela diri sendiri, bela diri sendiri. Oke. Jadi yang da iko di Kudus itu, kang, ada taekwondo, betul, ada apa le, apa kote, taekwondo, karate, apa le itu yang da iko di Kudus? Kalau tinju nyanda. Tinju nyanda iko. Yang di sini le tu depe kabar tadi tu memang banyak gitu yang ikut dang, kang. Banyak yang iko, kang. Iya. Musti katu ada silat le, kang, ada silat. Betul, betul, betul. Apa kote tu? Wusu, wusu. Wusu. Ah, wusu, wusu kan termasuk. Muay Thai juga itu, Muay Thai juga kan itu termasuk itu olahraga bela diri. Itu le kelenturan badan, kang, Muay Thai. Cuma tinju yang nyanda, tinju yang nyanda iko. Oke. Nah, jadi kalau mo dengar ada berita tadi di RRI, medali yang dorang da dapa di PON bela diri Kudus ini baru satu perak, itu dari cabang olahraga taekwondo. Satu perak. Iyo, bayangkan ini, di ajang ini ada 2.645 atlet kata yang ikut dari berbagai daerah. Wuh, lumayan banyak, kang. Semoga ya Sulawesi yang menjadi apa ya? Sulawesi Utara, kan? Sulawesi Utara ini yang torang pe, apa, torang pe harapan gitu ya. Iya. Semoga pulang nyanda cuma medali perak le nanti. Semoga 24 karat. Iya. Sama deng tadi Dora bilang, bawa pulang 24 karat. Iya. Nah, mas mahal. Iyo, ini salah satu, 1 gram berapa, kang, emas sekarang? Aduh, sudah jo 2 juta lebih. 2 juta lebih itu. Lumayan. Jadi kan, karena ini baru torang ada dapa satu perak di cabang olahraga bela diri taekwondo. Iyo. Nah, makanya perlu perjuangan lagi. Betul. Perlu perjuangan, motivasi, disiplinnya kuat, supaya boleh mo dapa meraih, supaya boleh mo dapa medali emas, kang. Betul. Sekarang Sulawesi Utara ada peringkat di 19 kalau nyanda salah, iyo, betul, iyo, betul, kan? Betul, betul. Di urutan ke-19 PON Bela Diri Kudus. Iya. Ah, yang paling atas itu Sulawesi Tenggara, toh? Betul, di posisi 17 dorang, paling teratas se-Sulawesi. Oh, di se-Sulawesi. Berarti yang nomor satu itu mungkin di Jawa Barat, mungkin kan daerah-daerah bagian barat, baru daerah bagian tengah torang ada, kang. Oh, berarti di Sulawesi itu ada urutan dari 17. Sulawesi Tenggara 17, berarti 18 mungkin Sulawesi Tengah, 19, nah, Sulawesi Utara. Oh, mesti kerja keras lagi itu, Yelin. Iya, masalahnya tuh, kegiatan PON ini dari tanggal 11 toh sampai tanggal 26 Oktober kata. Iya. Nggak salah. Ya, di tanggal ini tanggal 17. Oh, masih banyak kesempatan. Masih banyak kesempatan. Masih banyak kesempatan. Masih ada sekitaran di 1 minggu lebe le. Betul. Sekitaran 10 hari ka muka, kang. Orang bilang 10 hari ke depan, 10 hari ka muka. Iya. Yang pasti tetap semangat, apalagi untuk atlet-atlet torang, kang. Iya. Kalau misalnya, usul, misalnya ada mo buka biking cabang olahraga bela diri, sama deng bela diri diri sendiri. Dia pe peserta dibuka khusus untuk perempuan. Ibu rumah tangga. Langsung itu, torang-torang ini no yang mendaftar. Nomor satu ta mendaftar lebe-lebe dulu do, eh. Lebe-lebe dulu. Iyo. Ta langsung cari depe panitia, di mana kan depe sekretariat ini dia? Ta mo apa, mo mendaftar. Mo apa, atlet bela diri, bela diri apa? Bela diri diri sendiri. Mungkin lah kalau atlet bela diri sendiri semua boleh kok, kang. Boleh. Ya, tapi kalau yang rupa kayak bela diri wusu tadi, kang, iya, kayak karate, apa, silat begitu, aduh, itu memang perlu ada, apa ya, keahlian khusus lah ya. Keahlian khusus, depe teknis, teknik, katu kang, depe teknik, mau bertanding bagaimana, mau apa, mau mengendalikan diri supaya nda emosi. Betul, betul. Ah, biasa kan kalau so dapa pukul, oh, dia so dapa pukul pa kita ini, dia so dapa skop pa kita ini, aduh, so kana kita ini, so emosi tuh, iya, so emosi, ah, ta mo balas. Ah, itu sebenarnya itu, pengendalian diri itu jangan terpancing emosi. Justru ketika torang pe permainan bagus, artinya torang pe teknik bagus, ketika torang tapancing emosi, sudah samua. So nintau, so bagimana itu dia, nda akan terarah. Betul, begitu, karena so emosi lebe dulu. Memang susah. Kalau cara mengendalikan emosi, aduh. Kalau dari Dora sendiri, kalau misalkan lagi emosi, bagaimana tuh cara meredakan? Senyum. Oh, senyum, kang. Senyum. Orang le kalau lihat orang senyum, akhirnya kita yang dongkol, yang marah. Akhirnya, senyum jo. Ih, senyum juga. Biar so marah sekali, cuma senyum jo. Jang sampe tu ilmu bela diri kaluar. Nah, itu dia. Bela diri sendiri itu, kang. Itu yang dijaga, itu yang dijaga. Berani itu ilmu bela diri sendiri kaluar, so nintau itu kalau marah mo bagimana. Jadi kalau udah bikin emosi, senyum jo. Senyum dulu, kang. Itu depe trik, kang, Dora. Iyo, itu depe teknik utama, senyum. Mantap. Kalau nyanda mempan deng senyum, tatawa. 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 Tatawa walaupun nyanda ada yang lucu, tatawa jo dulu, kang. Iyo, tatawa. No, kalau nyanda mempan le senyum dengan tatawa, nah, berarti itu ilmu bela diri sendiri itu so musti kaluar. So ilmu tertinggi dang itu, kang, sudah keluar. Iyo. Depe tahap-tahap. Oke, yang pasti hari ini juga untuk semua pendengar yang mungkin nanti ingin memberikan pendapat, opini gitu ya terkait topik hari ini, kong bagaimana menurut ngoni? So berapa medali ada dapat di PON Bela Diri Kudus? Mungkin ini kayak rupa-rupa kasih prediksi juga mungkin, kang. Iyo, iyo, sama dengan cuaca, sama dengan cuaca. Sama dengan cuaca. Kira-kira Sulawesi Utara kira-kira mau pulang bawa apa ini selain tadi medali perak, kang? Sapa tahu katu, jangan cuma perunggu. Kalau boleh dapat emas, nah, Bawa kamari itu dia. Kalau biasa misalnya kalau persaingan memang ketat atau apa, depe maksimal lima dang so membanggakan itu dia, toh. Karena katu nyanda gampang itu mo bertanding dengan semua provinsi yang ada, apalagi ada bilang 200 berapa? Tadi 200 atau 2000? 2000, 2000-an. Apalagi 2000 dari cabang olahraga bela diri berapa, ada berapa, ada berapa? 2645 atlet, Dora. Se ini ya, tentunya berbagai daerah. Iya, no, se-Indonesia. No, 2000 no. Iyo. Banyak sekali, berarti kalau karate taruhlah dia ada sekitaran 20 atlet. Kan tantu katu karate itu ada depe kelas. Iyo, no? Betul, betul, betul. Ada depe kelas, katu sama dengan kalau olahraga tinju, dia katu barat berapa, dia barat 36 masuk kelas berapa, dia barat 40, 45 dia kelas berapa. Nah, oh, ada rupa-rupa kelas-kelas, kategori-kategori bagitu. Kalau 50 kelas apa, kang, torang? Kelas berat. Berat di beban, kang. Beban hidup, le. Aduh. Berat pikiran. Nda apa-apa, berat di pikiran, asal jangan berat di dosa, no, Dora, kasiang. Harus bertobat terus nih kita. Sapu dada untuk Sapu dada. Oke, yang pasti hari ini memang topik torang berat, kang. Nda mangarti le kita masalah karate-karate ini. Ta so bilang kwa ngana, iko jo tu bela diri sandiri. Itu sondor mo latihan, nda perlu ada pelatih, nda perlu ada coach itu dia. Oh, mungkin nanti ada yang keluar, kang. Depe coach paitua. Ah, itu dia. Itu. Melatih, kang. Depe coach paitua itu dia. Paitua jo bekeng emosi. Tasala sadiki, ada itu bela diri. Tong latihan le di situ, kang. Di dorang pe masalah. Coach terbaik itu ya gratis. Nah, itu. Nyanda bayar, nyanda ada iuran. Rasa-rasa sih nda war-war itu orang dua ini, Dora. Coba berat ini. Oke. Mudah-mudahan katu itu, apa, atlet-atlet Sulawesi Utara, terutama yang atlet bela diri kan, yang sementara ada bertanding di PON Kudus, boleh mo membanggakan nama baik Sulawesi Utara. Buktikan di luar sana, kan, bahwa Sulawesi Utara itu masih ada atlet-atlet atau regenerasi yang membanggakan Sulawesi Utara. Oke, kalau menurut kita sih, Dora, walaupun ada berapapun yang dapat, yang penting torang selalu support. Karena bagaimanapun masyarakat dorang tetap kasih dukungan. Iyo, bagaimanapun dorang tetap berusaha tuh di sana, tetap berjuang luar biasa. Ah, pas Dora dengar baober bagini, toh kong Dora bilang, "Oh, coba ngana, Dora, iko." Iko jo. Kong depe teknik-teknisnya bagaimana? Ngana iko kong ngana cari itu, ngana bersaing kalau gampang. Betul. Torang katu sebagai masyarakat, apa, kasih dukungan, support, semangat, doa, toh, supaya atlet-atlet yang bertanding di PON Kudus itu tetap semangat, optimis, deng sportivitas. Kalau memang belum tentu, belum ada, belum depe waktu dang. Ada yang dorang bilang kwa kegagalan yang tertunda. Betul, setuju, Dora. Yang pasti kan torang yang penting sudah berusaha kasih yang terbaik. Yang penting tuh persiapan juga sudah matang. Torang so berikan yang terbaik. Artinya kan torang, apa, walaupun mengecewakan misalnya, nda apa, tapi nda apa-apa. Torang so memberikan. Justru kalau torang memang, misalnya dapat satu mas, satu perak, satu perunggu, tetap torang musti bersyukur karena so itu yang torang pe atlet-atlet ada kasih yang terbaik, ada kasih yang terbaik. Oke, betul. Tetap semangat itu yang atlet-atlet yang sementara bertanding di PON bela diri di Kudus. Iyo, karena memang nyanda gampang. Kalau yang namanya bertanding itu selain bawa nama daerah sendiri, tentunya depe mental dorang memang harus dijaga gitu, kang. Karena bukan cuma fisik, betul, bukan cuma, bukan, olahraga itu menjadi atlet itu bukan hanya sekedar, bukan hanya menyanyi. Langsung jiwa Dora, jiwa Dora menyanyi langsung keluar. Kita lihat kok, so serius. Lidah agama kita. Karena rupa-rupa topik berat begini, kita jadi serius, Dora. Lihat bagaimana kan kita haga-haga, bagaimana, apa ini, kang? Jadi torang agak serius tanya, manyanyi jo sadiki, rek, pa Yeil ini. Nanti Dora menyanyi, kita ini, kang, balet, kang. Balet. Depe koreografi. Bukan katu hanya torang mo melatih torang pe fisik, kang. Ah, betul. Nah, atlet nanti itu bukan hanya sekedar dia latihan fisik, teknik, dan lain sebagainya, tapi terutama torang pe mental. Iya, psikis juga itu jaga. Karena itu mental itu perlu sekali, perlu sekali karena torang mo menghadapi itu pertandingan-pertandingan sama deng bagini di Kudus kan, di luar, otomatis torang mo baku dapa dengan berbagai macam atlet-atlet lain yang mo bertanding juga di situ, toh. Nah, ketika katu misalnya torang nyanda dapa medali atau dapa medali perak, nah, itu torang musti berhati besar. Torang musti bangga deng torang pe diri sandiri. Betul, betul. Karena ini yang terbaik yang kita berikan. Berarti kalaupun kita belum dapa emas, nanti ada di berikut-berikut kalau ada nanti PON misalnya, ini da bekeng di Kudus, toh. Ah, mungkin 2 tahun depan mo bekeng di Manado, 2 tahun depan mo bekeng di mana, kan tetap ada waktu, ah. Betul, betul. Sementara pe rentan waktu itu tetap latihan, disiplin. Terutama katu itu disiplin. Disiplin itu kalau ngana malas le latihan, ya, susah itu, kurang Dora. Coach pangge-pangge le. Pandang enteng, kang, kalau kata orang Manado bilang. Atau nyanda nanti latihan, nanti so mo ada pertandingan. Mo dekat-dekat le, nanti jo latihan. 1 bulan so mo pertandingan, kong baru latihan. Nah, itu katu tantu depe itu sama dengan pe fisik dang ada apa, ada paksa. Diporsir. Ah, forser. Diforser, forsir. Forser. Apa bahasa di bahasa Manado? Forser. Ah, terlalu forser orang bilang. Ah, beda di I dengan E. Ditekankan E gitu kan, forser. Dia forser, terlalu forser. Paksa, akhirnya ketika bertanding kamari, nyanda maksimal karena dipaksakan. Tapi makanya katu, kalau ini kalau boleh, kang, walaupun for pelatih-pelatih di cabang olahraga apapun, di cabang olahraga apapun, jangan sampe nanti mo ada pertandingan, baru mo push itu apa, fisik, nah, latihan. Latihan fisiknya. Itu latihan. Oh, mari jo, so mo ada ini mo pertandingan, no. So mo latihan. Nah, seharusnya katu misalnya 3 bulan atau 6 bulan sebelum pertandingan itu, dia musti ada uji, apa kote, apa, eksibisi bagitu dang. Iyo. Mengerti kang, ngana Dora? Hah? Ngerti kang? So bilang atlet bela diri sandiri ada. Persiapan-persiapan itu. Nyanda percaya. Memang salut kita deng Dora. Nyanda percaya itu bela, sedangkan mo olahraga bela diri sandiri tau itu depe tahap-tahap. Oke. Jadi itu ada misalnya ada depe eksibisi dulu, mungkin antar torang sesama atlet satu sasana, kalau tinju sasana, kalau rupa itu kan ke perguruan, kalau silat, toh, bagitu dang. Nah, mungkin antar torang dua dulu, ada sparring, kalau orang bilang kok sparring dulu. Sparring, oke. Nah, nanti beri kalau mungkin ada pertandingan kota, misalnya di Tomohon, rupa tanggal apa, mulai November ini kan, bulan November ada Porprov, atau misalnya dari pertandingan-pertandingan begitu dang. Nah, ke abis itu dia try out. Try out itu mungkin try out itu ke Bali atau ke Sulawesi Tengah. Uji. Selain torang pe uji, torang pe sesama dang atlet di luar lagi. Nah, itu dia. Atlet luar daerah, torang itu depe nama try out di luar. Boleh torang mo uji torang pe. So, matanya ada dia. Tapi Dora, kalau kita percaya, kalau yang atlet-atlet yang dikirim dang, apalagi perwakilan-perwakilan daerah seperti ini, pasti dorang so sudah profesional, kang. Nyanda mungkin kaleng-kaleng dang. Iyo, no. Yang pasti ada persiapan khusus. Mar yang paling penting, Black-black dang, kaleng-kaleng, black-black. Iya. Mar yang paling penting le, jangan cuma porsir dorang pe apa, kang, dorang pe tenaga, fisik, Fisik. Deng dorang pe psikis tetap dijaga. Mar yang paling penting terutama tuh apa? Konsumsi. Betul, san konsumsi le bonus le itu. Kalau misalkan so apa? Latihan setengah mati, toh so ta latihan, oh, da memang ukur-ukur tobat, kong makan kamari apa? Nah. Air putih. Nah, itu dia. Misalnya ada, maksudnya kondisi, depe istilah kok kondisi kan, kondisi kamari tu atlet, kacang ijo, bubur kacang ijo to, apa, bekeng kola, pokoknya Kayak rupa-rupa di puskesmas ini. Itu perlu, itu perlu katu, ih, masa kong kan latihan-latihan, jadi kong ada nyanda kondisi, lome katu rakyat mo pi bertanding. Jadi rupa-rupa ini bonus itu kalau dapa mas, kesejahteraan itu dijamin. Perlu. Mar, he, babacarita-babacarita, Yelin. So lewat ini, kan? Nyanda usah iklan jo. Lanjut sampai jam 7. Eh, jam 7, jam 8. Sebelum torang mo lanjut dulu, mo babaca-babaca komen-komen di YouTube, di WA, kang. Di WA boleh di 082195835080. Dora mo ulang, 082195835080. Betul. Hari ini torang pe topik so berapa medali ada dapat di PON Bela Diri Kudus. Nah, nanti babale ulang torang dua. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macem-macem. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Balik lagi, masih di Baober hari ini. Dan masih topik yang sama, kang, Dora. So, berapa medali ada dapat di PON Bela Diri Kudus? Nah, yang pasti untuk Anda pendengar hari ini, Bapak Ibu semua yang mendengar bisa bergabung di 082195835080. Kong bagaimana nih pendapat ngoni-ngoni semua? Masih dengan Dora, ya, dengan Yelin, dengan Yelin. Atlet bela diri sendiri. Nah. Iya. Nanti torang sahkan, kang, ini apa, kang? Iya. Ini olahraga. Olahraga. Mar sebelum katu torang mo babaca, kang, Dora katu mo kase inga dulu. Ah, apa nih, Dora? Kalau di bulan November itu, di tanggal 17 sampe tanggal 24 November, ada kegiatan, ini, pertandingan Porprov, kang, Porprov ke-12 tahun 2025 dari tanggal 17 sampe tanggal 24 November. Jadi, diharapkan dukungan masyarakat Sulawesi Utara untuk kegiatan pertandingan yang akan dilaksanakan pada tanggal 17 sampe tanggal 24 November. Jangan lupa. Iyo. Nah, ini ada, torang baca ini langsung semua? Boleh, boleh, boleh. Oke. Ini ada SMS deng WhatsApp yang sudah masuk. Selamat pagi, tim Baober, juga seluruh pecinta dan pendengar setia RRI Pro 1 Manado di mana pun berada. Dari Kapataran, Kecamatan Lembean Timur, Tondano, Pante. Menyapa dengan di sini Robi Tangka, apa nih? Oh, Robi Tangkilisan. Oke, Robi Tangkilisan, torang jang terlalu mo paksa pa atlet Sulut untuk mo tanya so berapa medali yang so disumbangkan untuk nama besar Sulut. Tetapi bagaimana torang tetap mo kase semangat dan doa juga kase kondisi supaya dorang boleh bertanding dengan sportivitas yang tinggi sesuai kemampuan mereka. Kita rasa semua atlet sama, tinggal bagaimana mental mereka menghadapi lawan. Makasih Tante Dora deng Sarce dan kru RRI Pro 1 Manado, jaya terus di udara, sekali Dora tetap di udara. Tante Yelin Kote. Oke, terima kasih. Tante Yelin deng Tante Dora. Tante Dora, oke. Dari Om Robi Tangkilisan. Ini Dora ada baca di YouTube. Ya. Nah, semangat Baober, Tante Dora deng Tante Yelin, tetap semangat untuk atlet Sulut yang berada di Kudus. Semoga pulang membawa medali untuk Sulut. Nah, ada lain di situ? Ah, ada lagi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Bitung cerah. Oma ada bajemur di sinar matahari. Waduh, Oma. Semangat, Oma. Matahari gaga skali ini mo pake bajemur. Mar jangan lama-lama. Lama. Dia cuma boleh 30 menit, Oma, ne, jangan lebe. Oke, Oma. Semangat, Oma, bajemur. Terus katanya Tante Dora dan Tante Siska. Oh, bukan Siska, Tante Yelin. Tante Yelin, Oma. Salam sehat dari Oma Wehelmina. Wehelmina. So, Sumampau. Oke, bagaimana Om Utu, ada urusan, cuma Tante Dora ada pinjam tu jack. Salam jo semua. Oke, terima kasih, Oma. Kasih. Selamat berjemur, Oma. Dari Om Nyong. Kira-kira bagaimana ini depe nama ini? Om, Om mar dia Nyong. Nyong. Oh, oh. Nah. Om Nyong. Oh, bagaimana, kang? Om muda mungkin, kang. Ah, iyo. Mungkin dia ada depe keponakan. Belum kaweng. Kalau belum kaweng. Kalau orang Manado bilang nyong itu orang, penyebutan laki-laki yang belum menikah. Oh. Nyong, nyong. Atau dia cowok, cowok. Oh, berarti dia nyong. Jadi Om Nyong. Om masih nyong. Ya gitu, kang. Ini dari Om Nyong. Om Nyong. Dari dulu kata mayoritas Sulut dapa medali di cabang bela diri, mulai dari tinju, pencak silat, karate. Dapa lia torang pe orang-orang jago bakalae, kang. Baku sedu katu. Sehat-sehat selalu, Baober, dang. Terima kasih. Jago bakalae, bakalae di atas ring, bakalae di atas matras. Ah, itu. Kalau bakalae di lorong, itu polisi pe tugas. Pe tugas itu amankan. Oke, tapi itu nimbole. Itu nimbole, nimbole. Oke, kalau memang ada, kalau memang itu, kang, yang ini anak-anak muda sekarang yang hobi bakalae, hobi bakalae di lorong. Iyo. Baik, salurkan juga tu bakat itu di cabang olahraga bela diri. Jadi atlet tuh. Itu no. Berprestasi le. Nah, boleh mo pilih tu cabang olahraga apa sama yang bela diri. Ada tinju tadi, Om Nyong bilang. Ada silat, ada taekwondo, ada karate, betul. Wushu. Gulat, ada wushu, ada kurang mo pilih. Iyo. Prestasi to bangga. Betul. Bawa nama daerah, membanggakan orang tua. Kalau cuma bakalae di lorong mo dapa apa? Iyo. Lebe bae bakalae di atas ring, bakalae di atas matras. Nah, dapa apa? Dapa prestasi, dapa puji. Ih, dapa penghargaan. Dapa penghargaan dari pemerintah, dan terutama kesejahteraan. Betul. Daripada kalau bakalae di lorong le, aduh, banyak depe rugi. Kong masuk penjara le, kong luka-luka, memar le, hilang tu ganteng. Orang tua yang susah. Ah, itu dia. Lanjut membaca. Sekarang ada lagi nih, pagi Tante Dora dan Tante Yelin, pagi juga. Dari Om Arnold Puskopat Paniki, Sulawesi Utara harus kerja keras, bertanding dengan teknik yang tinggi, tidak boleh emosi, waspada, siap siaga, tantangan harus dilalui dan harus menang. Diperkirakan medali emas tiga, perak empat, perunggu lima. Sebelum bertanding, minta kekuatan Tuhan Yang Maha Kuasa, pasti menang, mengharumkan nama baik Provinsi Sulawesi Utara. Oke, baik Om Arnold, terima kasih. Makasih. Ada dari Om Romi. Om Romi cool. Ya. Selamat pagi Tanta Dora dengan Tante Yelin kata. Pagi. Memang betul olahraga bela diri mulu itu perlu kata. Karena mo tangkis akang tu serangan netizen dang. Kuek, kuek, kuek. Ini kita ada baca sesuai dia ada tulis toh. Kuek, kuek. WK, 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 WK. Mantap. Dari Nona Yulita Rompas Tondano. Terima kasih. Fans RRI Manado. Selamat pagi Tante Dora dan Tante Yelin. Info cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Semangat para atlet Sulut yang mengikuti PON di Kudus, sehat-sehat dan tetap semangat. Salam olahraga. Salam olahraga. Dia cuma tulis di sini OR. Oh. Berarti, oh, olahraga. Untung Dora so hafal, kang, tu singkat-singkatan begitu, kang, Dora. Ah, bukan main, dang. Oke, sekarang ini ada lagi. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Dora, dan Mbak Jelin. Bicara pagi. Pagi juga, bicara topik berapa medali emas kontingen Sulut. Jika akhirnya pulang tanpa medali emas, bawa pulang orang Jawa itu so pengganti emas karena dorang pangge mas. Walaupun mas Jawa dari Pak Sagai, Kota Bitung. Oh, bisa saja ini Pak Sagai. Itu kalau belum yang menikah, Pak Sagai. Iyo. Kong kalau laki-laki masa dia bawa tu yang mas-mas? Bagaimana, kang, tu Pak Sagai? Yang pasti medali. Iyo. Ada-ada le. Ini ada lagi. Oke, dari Pendeta Meita Torsina Tumumpa. Oke, terima kasih. Selamat pagi. Selamat pagi nih, Ibu Pendeta Meita. Hai, halo Ba Ober, selamat pagi. Duh, Dora dan Yelin, kamu dua pe tatawa pe garing sekali do eh. Rikita jangke kita no, tatawa-tatawa sandiri di oto ini. Waduh, hati-hati. Hati-hati, Bu Pendeta. Hati-hati. Iyo, hati-hati bawa kendaraan eh. Kemudian Dora pe pembendaharaan kata-kata pe bagus. Kong ja dengar le Yelin pe suara, Guru bahasa Indonesia dulu, Dora. Iya. Swear, karena swear katanya gemes sekali ja dengar. Memang kwa energi positif dari Ba Ober ja tambah sukacita pa torang. Apalagi pa oma, opa, lansia, Torsina, Tumumpa. Kita so nda mo komen tentang topik, cuma da tafokus di suara-suara penyiar Ober yang menghipnotis. Waduh, waduh, waduh. Katanya semangat kerja jo ne, dan sukses juga untuk atlet-atlet se-Indonesia, khususnya yang di Sulut. Yang sementara bertanding, makasih, God bless you. Oke, terima kasih. Makasih, Ibu Pendeta di jalan, Mita. Ibu Pendeta. Ya, tiba dengan selamat, Tuhan memberkati. Oke, ada lagi? Silakan membacanya. Perlu tenaga ekstra ini, Kak. Isi bensin, kalau orang, kalau oto isi bensin, kalau kita ini isi apa, kang? Oke, sekarang nanti minum sabantar. Minum sabantar. Nanti minum sabantar. Oke. HZO. Ini ada lagi nih, Dora. Oke, selamat pagi Tante Dora dan Kak Yelin yang multikultural, kata. Soal olahraga bela diri, kita dapa baca tu berita soal Krisdayanti yang ikut turnamen wushu di luar negeri. So lupa di negara mana, tapi kalau nda salah di Asia Timur. Keren sekali ini Mimi KD eh. Karena so umur 50, masih aktif deng sehat, terus ikut turnamen wushu. Sapa tahu Tante Dora bisa ikut karena cocok. Boleh. Cocok dang, selain jiwa biduan, kong masih aktif, sehat, dan lincah. Ada bilang jiwa biduan karena kita tangisi sekali tadi sementara serius bercerita, tiba-tiba menyanyi. Ada dengar, kang, tadi? For semua atlet dan ofisial yang ikut, semoga sehat-sehat di sana dan semua pencapaian yang didapat torang sebagai penonton. Aduh, panjang sekali ini. Nggak apa-apa, baca, baca. Oke, oke. Torang sebagai penonton so bangga, so bersyukur. Kalau belum menang, mungkin belum waktunya. Sedih deng marah nda apa-apa. Tapi jangan sampai terpuruk, ne. Semoga juga kalau yang masih kurang support, baik mental maupun finansial ketika persiapan turnamen nanti, Tuhan yang cukupkan. Iya. Makasih so berjuang dengan melakukan yang terbaik for bawa nama Sulawesi Utara. For tim Ba Ober, makasih so baca, ne. Makasih. Tuhan Yesus berkati. Maaf kalau ada salah-salah kata, dengan izin koreksi tadi Tante Dora ada bilang kegagalan yang tertunda bukan keberhasilan yang tertunda ketika belum menang. Dari Iren di Melong. Oke, terima kasih Iren di Melong. Makasih. Kita rupa-rupa baca majalah ini. Nggak apa-apa. Terima kasih ya. Semangat. Kita ada tatawa-tatawa tadi sandiri, kita ada ingat, kita ini ternyata kalau atlet wushu kan dorang ada dorang pe apa? Media, pedang, pedang, begitu, iyo, kang, pedang, wushu dang. Kalau kita ada. Apa nih? Tapi bela diri sandiri itu ada, tapi fasilitas bela diri itu apa? Apa ini? Yelin mau tahu apa? Apa, apa? Sondo. Oh. Ya. Hai, hai, gitu kan. Sondo. Dan kita dengan, kalau kita frok, apa, forok orang bilang. Kalau so nyanda mampu, kalau so nyanda mampu mo bela diri dengan manyao, kase kaluar tu senjata, sondo. Kalau kita biasanya apa itu forok? Kalau biasa, ya, kalau marah-marah, oh, langsung kita tuh putar-putar mie. Wah, mie tinutuan. Aduh, enak sekali. Mie daldang, enak sekali. Oke, ini ada lagi nih. Cepat, cepat baca. Oke, halo, halo, selamat pagi. Shalom, Ba Ober, Tante Dora, Tante Yelin. Pagi. Ini deng Kathleen. Kathleen dari Amurang, Amurang sto kang. Ini Amuran dia bilang. Amurang. Amurang. Cuman mo bilang, boleh sto kang, pemerintah boleh memperhatikan atletnya karena banyak sekali atlet yang sudah mengharumkan nama daerah, tapi tidak tersentuh perhatian dari pemerintah tersebut. Contohnya salah satu atlet terbaik, Isai Kesek, sudah membanggakan di kancah dunia lewat atlet binaragawan. Maaf kalau ndak sesuai topik, cuma dalam lingkup atlet yang atlet Sulut sukses selalu. Makasih, Tuhan berkati. Terima kasih. Ada lai? Ada, ada. Ini dari Ibu Aprilia Kombos. Pagi, Ba Ober, Tante Dora, dan Tante Yelin. Torang optimis mo tatambah medali for kontingen Sulut. Rupa tu lalu tinju ada dapa medali emas. Kalau ndak salah tu atlet so jadi camat wenang sto. Wih, mantap. So Kadispora Kota Manado. Ini ada lagi. Pagi untuk duo Tante Ober dari pendengar setia Sumampau. Olahraga bela diri memang penting, apalagi bagi wanita yang bela diri olah mulu. Mo lawan birman pe mulu pidis dang. Oke, makasih, makasih. Dari siapa kang ini? Wah, itu spesialisnya. Spesialis, Dora ini. Nanti Dora jadi coach kita, eh. Atlet bela diri sendiri. Dibuka praktek dari jam 7 pagi sampai jam 5 sore. Kong depe bayarnya ndak? Ada di kantin Dora. Wah. Ndak, ndak usah. Dipungut biaya pendaftaran? Beli jo tinutuan. Aduh, kita suka sekali itu. Kong beli tu tinutuan, kong dilatih, kang. Waduh, mantap. Depe rica pidis to, langsung tahu bela diri itu. Kong apalagi kata, ada yang lebih pidis lagi dari rica. Sandal jepit dang. Pidis itu kata. Tapol. So abis di situ? Iyo, abis. Terima kasih semua yang bergabung. Terima kasih yang so kase support, dukungan for torang pe atlet yang sementara bertanding di PON bela diri Kudus. Sekarang ini katu masih, karena masih ada berapa hari lagi ke depan. Iya, sampai tanggal 26 le. Ya, sampai tanggal 26. Torang pe harapan, torang pe atlet-atlet di sana boleh mo bawa pulang medali emas. Amin. Untuk saat ini, atlet Sulawesi Utara masih memperoleh satu perak di bela diri taekwondo. Betul. Mudah-mudahan dari, apa, bela diri silat, karate, itu mo baku iko, kang, mo persembahkan medali emas. Mana ini HZO, kang? Rupa-rupa kekeringan ini depe apa, rasa musim dang. So abis. Iyo, kong bagaimanapun hasilnya nanti, ya pasti torang tetap support para atlet. Bagaimanapun dorang tetap berjuang, sudah kasih yang terbaik, ya torang ikut juga mendoakan. Iya, oke. Sama dengan panitia Porprov ini yang sementara menyiapkan untuk pertandingan Porprov yang ke-12 tanggal 17 sampai tanggal 24 November. Nah, bekeng bae-bae, to? Iyo. Nah, bekeng bae-bae karena ini le di luar provinsi Sulawesi Utara yang mo bertanding ini dia. Betul, betul. Mo musti bae-bae bekeng sukses itu kegiatan dan tentunya katu bukan hanya kerja keras panitia, dukungan dari masyarakat le sangat diperlukan untuk kegiatan-kegiatan begini. Apalagi tentu ndak usah support dana, support keamanan jo itu so luar biasa. Betul. Kalau ada kegiatan-kegiatan rupa Porprov begini, ada kegiatan to, pertandingan, support dengan keamanan, menjamin itu keamanan. Karena katu ada atlet-atlet luar yang akan bertanding di Sulawesi Utara. Iyo, betul. Ini ada lagi ini. Sebelum abis jam tuh. Solama pagi kata. Solama pagi. Solama pagi. Kita ada tabangun kage dari tampa, apa nih? Kage dari tampa tidur. Nya jatung dia. Aduh, jangan-jangan ini mimpi dia, apa kata orang, ngigau dang. Iya, kita kira tante-tante lorong so bakarlota. Atau so bakalae kata. Ani tau kote Ba Ober so mulai. Semangat for torang samua dari Papa Given di Pal 2. Halo Papa Given, mandi jo. So pagi le ini. For pendengar kang yang mo masih penasaran. Iyo. torang boleh bawa pulang berapa medali, torang pe atlet bela diri ini di Kudus, PON Kudus. Nah, sabantar boleh mo bergabung di Sulut Bicara, di Sulut Bicara sabantar, kang. Yang penasaran mo tanya-tanya selain, apa, atlet apa tadi, da taekwondo kan yang satu perak itu. Iyo. Satu perak. Nah, boleh mo bergabung deng torang di Sulut Bicara. Eh, bantu, bantu. Sulut Bicara. Oh, nanti Sulut Bicara di pukul berapa itu? Jam 9. Pukul 9, jam 9 pagi ada torang pe topik capaian atlet sulut di PON Bela Diri Kudus. Nanti tuh ada narasumber handal ini. Ada torang pe narasumber yang terpercaya. Betul. Richard Kundiman, SE, Wakil Sekum KONI Sulut, selaku ofisial kontingen PON Bela Diri Sulut. Oke, terus ada Pak Jemi Ringkungan, AP, MSi, Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi Sulawesi Utara. Terus ada Pasha Puhi, selaku atlet taekwondo putri Sulut, peraih medali perak di PON Bela Diri Kudus 2025. Dan torang pe host katu ada torang pe Diana Masih. Jangan lupa ya nanti. Jangan lupa sabantar bagabung di jam 9 sampe jam 10. Betul. Dan tentunya bisa bergabung nanti di 082195835080. Kong boleh di YouTube lagi. Iyo, boleh di YouTube, di IG, kan? Ya, di IG. Betul. Pro 1, di TikTok, samua torang pe media sosial, cari jo RRI Manado. Nah, so ada samua di situ. Lengkap. Kalau ada yang nyanda dapa badengar Baober ini, ini so talewat, nah, mo penasaran, nah, buka ulang YouTube kong cari. Betul. Ini ada lagi nanti siaran ulang. Kong jangan cuma cari, like akang. Betul. Like, jangan cuma bauni, like, komen, nah, apa dorang pe bahasa? Bagikan, bagikan juga. Bagikan, apa, subscribe. Ya, itu apa, Subscribe. Subscribe. Yelin, babacarita, kita so mo pigi. Oh, iyo, eh, kita so mo pigi, tapi bubur tinutuan so abis. Ah, talombe itu. Itu, eh. Nah, nanti torang mo bacarita ulang, nanti mo baku dapa ulang, kang, umur panjang, Tuhan sayang, torang boleh mo baku dapa ulang di hari Senin. Dora deng Yelin minta maaf kalau ada kata-kata salah yang mo bekeng apa? Sakit hati le, nyanda sengaja dang, mohon maaf. Yelin dengan Dora minta maaf. Cuma baku sedu kwa. Ne? Dora so mo pigi dulu. Ya, Yelin juga mo pigi, kita mo ke pasar le dulu ini. Selamat pagi jo samua. Yo. Shalom, dadah. Salam dadah.